Ban kuminsá. Ami ta Gillian Cruz, mi ta bin awe mainta hasi un entrevista pa nos programa Mundo Infantil Gozando cu Kereketenchi. Nos ta awe na Pastorie hunto cu Pastor Andy. Bon dia Pastor Andy, danki pa e permiti e entrevista aki. Bon dia mi yu, nos ta ami ta hopi contento pa comparti cu boso e entrevista aki, e ta un bendicion pa nos tur pasobra nos por papia algo di Dios tambe. Nos bida ta un Dios y Dios ta duna nos semper su amor y su misericordia. Ora nos ta papia di nos, nos ta papia di amor di Dios. Pastor Andy, con con a scoge e profesion aki pa bira un pastor un sacerdote? Hopi bon, un pregunta bunita. Pasobra mi mi tata, mi mama tabata cristian, nan tabata hopi cristian, nan ta cristian y despues nan a hiba mi na misa, mi a comparti hopi cu nan y cu ami tabata tambe mesdinar y p'esey tabata algo pa mi un inspiracion, no? Pasobra ah mi kier haci mescos, mi kier yuda hende, mi kier traha cu hende, mi kier colabora si cu bon obra di Dios pa traha pa e mundo aki pa nos por bira mas cristian, pa nos por bira bon mucha y asina. Y p'esey mi tabata kier esey, no? Pa bira un bon cristian y pa traha pa nos sociedad, pa nos mundo, pa nos pueblo. Cu cuanto aña? Mi tabatin, mi tabatin dies, dieseis aña, si, mi tabata hopi yong. Ta fácil of difícil? E tabata un tiki fácil y un tiki difícil. Un tiki. Pasobra e nos, pa nos iglesia ta un momento especial pasobra ora un mucha, un mucha hoben kier bira pastor e mester laga su familia y tur esey. Pero despues ku m'a biba ku Dios, m'a biba serka Dios, m'a kompartí ku Dios estudionan, orashon, e entrega serka Dios, pa mi tabata un alegria, un alegria grandi. I p'esei nunka m'a mira mi estudionan felis, m'a mira pastor felis i tur esei. Awor ami ta hopi kontentu i ami ta felis na Aruba. E famianan di pastor a apseptá esei? Mi mama si, y mi tata mas o menos, pero despues el a acepta. Al principio el a pensa, bueno Andy, esey ta bo decision, bo sa loke bo kier, bo sa kico bo ta bay haci, tur esey, pero mi ta. Despues, despues di un aña mas o menos, of dos, el a apoya mi, el a bisa mi, Andy, mi ta apoya bo, sigur, sigur. Y awor e ta hopi contento. Paso Andy tin ruman? Si, mi tin tres ruman y mi tin otro ruman pastor. Mi otro ruman tambe ta pastor. Mi tin anto nos ta un familia hopi religioso. Na unda hasi estudio? Na Maracaibo, na Venezuela. Ami ta di Venezuela y p'esei mi a hasi estudio na mi estudio na Maracaibo, Venezuela. Cuanto aña pastor a siña pa bira un sacerdote? Bueno, mami sabi ku Madeleine ta ku dieseis aña, no? Pero despues esei ta un estudio, seminario menor ku ta un tempu di di discernimiento, di di prueba, no? Si mi kier bira pastor, mi kier bira pastor of o no. I despues dies aña pasobra nos nos ta nos ta studia filosofia i teologia. I p'esei es es nos tin hopi tempu den seminario, dies aña. Hola, hopi. Hopi. Pero bunita, bunita, hopi bunita. Como yega Aruba? Ay, ese tabata tanki na Monseñor Luis Antonio Seco. Pasobra el a conoce, e ta conoce mi, mi, mi pastor di Venezuela. Y el a papia cune. Anto p'esey nan a puntra mi, Andry, bo kier traha na islanan di Caribe, Corsou o Aruba? Si, si, Monseñor, mi kier traha allá. Y despues el a bisa mi, bueno, awor bo ta bay Aruba. Y awor mi tin mas di un aña aki nan. Hopi contento. Y pastor a gusta nos isla? Claro, ami ta hopi contento aki nan, pasobra boso tin un curason bunita, boso ta traha cu amor, e muchanan ta muchanan di alegria, boso tin un curason contento, boso tin un curason asina grandi pa p'esey boso ta papia. Boso ta recibi colombiano, venezolano, mexicano, macamba. Y p'esey boso tin un curason grandi pa tur pueblo. P'esey ami ta hopi contento pa y pa boso pais tambe. Bai Pastor Andy, masha danki pa e entrevista y Pastor tin un mensahe pa nos muchanan? Sigur, sigur. Muchanan, boso ta pa nos un esperansa, boso ta pa nos pueblo. Pa nos sosiedat un alegria grandi i p'esei mi mi kier invitá boso, mi kier pidi boso, mi kier pidi boso un un pa sigui resa pa nos iglesia i buska Dios pasobra Dios ta stima boso hopi i ta hopi kontento ku boso kariño ku boso stimashon. Hopi bendishon. Masha danki, ami ta Jillian Cruz, bek pa studio.